បាទសូមជម្រាបសួរដល់បងប្អូនទាំងអស់ដែលកំពុងទស្សនាតាមប្រព័ន្ធ YouTube បាទមុននឹងចូលទៅដល់ប្រធានបទរបស់យើងក៏សូមជម្រាបជូនបងប្អូនដែរថាប្រសិនបើបងប្អូនដែលមានបំណងចង់បានផលិតផលល្អចង់ដោះស្រាយបញ្ហាសុខភាពរ៉ាំរ៉ៃដែលកន្លងមកដោះស្រាយអត់ចេញហ្នឹងគឺថាអាចអញ្ជើញទំនាក់ទំនងមកកាន់ក្រុមហ៊ុន EBC បាទចំណេះដឹងបទពិសោធន៍ជាមួយនឹងផលិតផលគ្រប់គ្រាន់អាចជួយឲ្យបងប្អូនបានមានសុខភាពល្អឡើងវិញបាទជាពិសេសហ្នឹងគឺឲ្យតារ៉ាំរ៉ៃប៉ុន្តែផលិតផលរបស់ក្រុមហ៊ុនជំងឺរ៉ាំរ៉ៃហ្នឹងវាត្រូវហ្នឹងបងហើយចុះសួរថាចុះអ្នកអត់តន់ឈឺមិនដែរបើអត់តន់ឈឺការពារហ្នឹងដូចគ្នាអញ្ចឹងបាទប៉ាកែការពារកុំឲ្យធ្លាក់ខ្លួនឈឺអញ្ចឹងបាទដូចគ្នាណាបាទ ក្រុមហ៊ុន ABC គឺមានទីតាំងនៅផ្ទះលេខ 268 ផ្លូវលេខ 150 ក្រោយមន្ទីរពេទ្យលោកសង់ចម្ងាយប្រហែលជា 250 ម៉ែត្រតាក់ទងលេខទូរស័ព្ទមានទី 012 កៅសិបប្រាំបីដប់មួយម្ភៃប្រាំ 08 ប្រាំបីកៅសិបប្រាំបីដប់មួយម្ភៃប្រាំ 08 ប្រាំបីថែមលេខ 8មួយទៀតណា 08 ប្រាំបីថែមលេខ 8មួយទៀតកៅសិបប្រាំបីដប់មួយម្ភៃប្រាំបាទអញ្ចឹងនេះជាលេខទូរស័ព្ទរបស់ក្រុមហ៊ុន EBC បាទបងប្អូនដែលមានបំណងចង់ចេះចង់ស្វែងយល់
smartphone ប្រើប្រាស់ប្រព័ន្ធសង្គមណាជាពិសេសយូធូបបាទយូធូបហ្នឹងរៀនបានសុខភាពហ្នឹងបាទស្រួលបាទអញ្ចឹងបងបងប្អូនអាចអញ្ជើញរៀនសូត្រណាជាពិសេសផ្នែកសុខភាពសំខាន់ណាបាទសុខភាពនេះគឺសូមផ្ដាំផ្ញើថាមានតែខ្លួនយើងឯងដែលជួយខ្លួនយើងបានរឿងសុខភាពនេះណាបាទអ្នកដែលទីជួយយើងបានទេហើយជួនកាលរកកន្លែងខុសទៀតពេលឈឺណានឹងអញ្ចឹងបានថាវាទៀមទាចំណេះដឹង ប្រសិនបើបងបងប្អូនដែលមានបំណងចង់ចេះចង់ដឹងតាក់ទងរឿងសុខភាពហ្នឹងគឺថាអាចអញ្ជើញ ចូលមើល YouTube ដែលក្រុមហ៊ុន EBC បានបង្កើត Channel ដាក់ថា EBC ពន្លឺសុខភាពបាទ EBC បាទហើយដកឃ្លាបន្តិចទៅអក្សរខ្មែរវិញដំបូងអក្សរអង់គ្លេស EBC ហ្នឹងអង់គ្លេសណា ABC បារាំងណាដកឃ្លាទៅពន្លឺសុខភាពអក្សរខ្មែរបាទអញ្ជើញមើលចុះ ខ្ញុំបានធ្វើការបង្ហោះពន្យល់បង្ហាញតាក់ទងទៅនឹងជំងឺនឹងច្រើនណាស់បាទអាចជួយចូលមើលពេចបាទពេចក៏ដូចគ្នាដែរឈ្មោះថា EBC ពន្លឺសុខភាពដែរពេចណាបាទ EBC ពន្លឺសុខភាពហ្នឹងពេចទី 1 ពេចទី 2 គឺឈ្មោះខ្ញុំបាទផ្ទាល់ប៉ាងលីហើហ្នឹងពេចដែរបាទពេចទី 2 ហ្នឹងគឺប៉ាងលីហើហ្នឹងអក្សរឡាតាំងក្នុងហ្នឹងមានណាណា PANG ដកឃ្លាទៅ LWEHOUV ណាបើសិនណាបងបងប្អូនចាស់ចាស់ដែលគាត់មិនអាចប្រើប្រាស់ភាសាបរទេសបាននឹងអាចឲ្យកូនចាក់ឲ្យវាយឲ្យទៅតែម្ដងហ្នឹងវាចេញមកហើយបាទហើយមួយទៀតពេកមួយទៀតគឺប៉ាងលីហើ EBC បាទមានប៉ាងលីហើដែរ Time EBC ពីក្រោយទៀតដកឃ្លាបន្តិចទៅណាបាទហើយចំពោះ Facebook បាទ Facebook ឈ្មោះខ្ញុំបាទផ្ទាល់តែម្ដងគឺប៉ាងលីហើបាទអញ្ចឹងបងបងប្អូនដែល មានបំណងចង់ចេះចង់ដឹងចង់ស្វែងយល់ណាសូមអញ្ជើញតាក់ទងប្រព័ន្ធសង្គមរបស់ក្រុមហ៊ុន ABC ហ្នឹងទៅមាន YouTube មាន Page មានអីហើយលេខទូរស័ព្ទមានក្នុងហ្នឹងស្រាប់ហើយលេខទូរស័ព្ទហ្នឹងគឺ 0 12981125 ហ្នឹងហើយលេខដូចគ្នា 9813015 ក៏បាន 088 ណាលេខក្នុងហ្នឹងមានហើយបាទបាទអញ្ចឹងឈ្មោះក្បាល 11 ប្រភេទ
nè chữ cái bài miền tràn bộ phim chẳng chẳng bộ phim nó khóc khóc này chẳng dương sùng qua là mờ về bộ phim ấy nè phù bờ sân dương ọt đằng tế phía ba là trâu ấy bà phía ba là trâu ọt chia nè chúng ta chữ cái bài bộ phim này ta dương tụt đọc bộ phim nó nè chữ cái bài bộ phim nó tụt đọc bộ phim này vậy nhà đang quê ọt trâu và đang quê chẳng chẳng bàn tha rừng sùng bây tại chữ cái bài nó gồm miền hạt miền phò bao việt đấy miền che ta sruol sruol đôi tha đôi nhị dây đấy nè tòa dân sắc xa ở si chùm râu tòa lơ chùm ngư đi mùi nóng bản ba này bà dân mình sắc xa si chùm râu với dân khó này dây chia cho tâm rồi tê tâm rồi tê nâng cái dòng mên chùm đưa chưa chạy thăm mình ai tâm rồi tê bà chư khắc báo hè đê cho nâng đại bà sàng lê mên chùm ngư chư khắc báo rôk sinh nhá nâng mú là hết nó khóc khóc này chả và hiện chả nên chúng ngư chưa các ba cứ miền này dạy về tế nâng cùng rõ bằng có bằng hát của ai bùi bà rạm và chưa các ba về miền rôn sinh nhà khóc khóc này chẳng mù là hai rôn sinh nhà nó bộ phết khóc khóc này nó hay có đôi bàn bà chạy tại đại là chẳng ta về cùng rõ miền bằng hát còn là chưa các ba chẳng và anh nên dừng dây thật cùng rõ miền bằng hát tại nâu tầm miền bằng hát đấy nó tích thả ọt miền ủa bằng hát môn của miền nó kìm toàn màn lực là nghe ແລະເລືອກລະມົມມົມຊັ້ນປន្តែການສະກອນຶງດັງປີມູນເຫດບາດຊິມະຊິໂຍບາຍດອສໄຊឲ្យຕຕួលບານລັດຕະພັນຫຼອບາດການສະກອນໃຫ້ນຶງດັງປີມູນເຫດສໍາຄັນນະບາດຍອດສະກອນຍອດດັງປີມູນເຫດເດງຽດດີອັນນັ້ນບາດງຽດງຽດດອສໄຊໃຈຫຍັງຈັ່ງບາດຫັ້ນຍັງກູແຕ່ສະກອນກູດັງປີມູນເຫດນັ້ນឲ្យບານຕໍາຕົ້ນະອັນນັ້ນຈົ່ງຈະຊຸມບອກບາດປູນບານຈຽມຈັ່ງບາດ ពោលឈ្មោះក្បាលវាសញ្ញាវាមិនខុសគ្នាប្រហែលឈ្មោះធម្មតាពីកកឡើងទៅលើគេហៅក្បាលហើយអញ្ចឹងឈ្មោះទីនេះឈ្មោះទៅនោះវាផ្សេងផ្សេងគ្នាហើយមូលហេតុនោះខុសខុសគ្នាមកវាមិនដូចគ្នាយូកាលមិនដឹងមកពីមូលហេតុអីដោះស្រាយអត់ចេញទេព្រោះអាជំងឺហ្នឹងដូចខ្ញុំជម្រាបជូនអញ្ចឹងថាការដោះស្រាយជំងឺព្យាបាលជំងឺហ្នឹងរករឹសគល់នៃបញ្ហាបាទប៉ុន្តែដោះស្រាយបញ្ហាផ្សេងទៀតក៏ចឹងដែរមិនមែនថារឿងជំងឺទេ เรื่องไอ้ก็ได้เวตรูการโรฤกคนในปัญหาบ่ซั่นให้យើងดอกสรายโดยอดมีฤกคนในปัญหานั้นก็เวมงายได้นะเตียฮอถ้าแล้วบ่ดอกสรายเรื่องไอ้1เตียฮอนะดอกสรายเรื่องไอ้1เตียฮอถ้าฤกคนในปัญหามนุษย์นั้นก็ควาสลุยนะอึ้งก็เจ๊ะแต่ฉลัวគ្នាโลดนะอ่อนสปุนจัดគ្នាเจ๊ะจ๊อ ដោយសារត្រូវការឬក៏មានសេចក្តីលោភលន់អញ្ចឹងដល់ដោះស្រាយឲ្យលុយអានឹងបានរួចខ្លួនបានវាលែងឆ្លោះគ្នាបាទអញ្ចឹងណាបាទហើយបើយើងដោះស្រាយគ្រាន់ទៅណែនាំគ្រាន់ទៅអីបានប្រយោជន៍អីបើងាយទេអានេះខ្ញុំលើកទៅហោលេងសើចឲ្យបងប្អូនបានជ្រាបអញ្ចឹងបាទអញ្ចឹងសរុបរួមទៅថារាល់រឿងហេតុវាសើមានបញ្ហាបាទវាមិនដែលមានភ្លើងវាមិនដែលមានផ្សែងដែលអត់ភ្លើងទេ យ៉ាងហោចក៏ចេះបន្តិចតួចដែរណាចង់និយាយអញ្ចឹងណាបាទអញ្ចឹងឥឡូវយើងចូលទៅដល់ជំងឺឈឺក្បាលទី6បាទឈឺក្បាលពេលមករដូវបាទឈឺក្បាលពេលមករដូវដែលយើងហៅថា menstrual headache ឬក៏ period headache ឬក៏គេប្រើពាក្យថា hormone headache ក៏បានដែរណា บ่อึ้งยิงมีชื่อក្បាលពេលមករដូវហ្នឹងមានជំងឺឈឺក្បាលពេលមករដូវហ្នឹងមានជំងឺហ្នឹងមានមានបាទមានស្ត្រីដឹងហើយបាទគាត់ឲ្យទៅចាប់ដើមពេញវ័យឡើងទៅនៅក្នុងវ័យដែលមានរដូវហ្នឹងគឺថាមានជំងឺឈឺក្បាលហ្នឹងហើយគេបត់ទេហើយអ្នកខ្លះឈឺខ្លាំងហ្នឹងមិនឈឺធម្មតាទេណាបាទឈឺឲ្យដល់ថ្នាក់ស្លេកមុខស្លេកមាត់បាទឈឺដល់ថ្នាក់ចុកប្រកាច់ប្រកិនអូមានអ្នកខ្លះដល់សៃទៅពេទ្យក៏មានដែរ បាទអ្នកខ្លះឈឺធម្មតាណាអញ្ចឹងឈឺក្បាលប្រភេទគេហៅនេះស្ត្រីបរិវត្តមានកើតទេណាទៅច្រឡំផ្នែកខាងបរិវត្តគាត់មើលដែរខ្ញុំមិនដែលមានឈឺក្បាលអញ្ចឹងសោះម៉េចបើចង់ឈឺក្បាលដោយស្ត្រីដែរមិនព្រោះអានេះវាតកតងរឿងពេលមករដូវហ្នឹងណាអញ្ចឹងប្រយ័ត្នខ្លួនឯងផងបរិវត្តបាទឈឺឈឺក្បាលហ្នឹងប្រភេទអញ្ចឹងណាតែជាប្រភេទជំងឺឈឺក្បាលរយៈពេល1ថ្ងៃឬក៏ 2 ថ្ងៃ បាទកើតឡើងមុនពេលឬក៏ក្នុងកំឡុងពេលស្ត្រីមានរដូវជារៀងរាល់ខែអាចឈឺក្បាលប្រចាំហ្មងប្រចាំខែបាទប្រចាំខែរបស់ហ្នឹង
bà ôi ta môn mò rồi đâu mà ngày pi ngày anh đừng chưa à chưa hay chưa ai ốp lại nó to khnông pel miền là đâu đừng tiệt của miền đại bà ai được nhom vậy chứ chưa có ba lần sợ trái sừng tung ọt cái này ai nhé để nó quay miền là đâu nắng chưa bị xe nắng quay pin quay nắng bà vô với miền cà prai pro ọt môn nắng khăng thế cho nó bộ bộ ọt môn prai pro nó bộ bộ ọt môn nắng bà chứng bệnh phê chủng ngư chư các bà để dạp bê một tháng ngày được gặp bì tháng ngày cả lãng môn bê rước nông cầm lòng bê sẽ thấy miền đất đầu chỉ riêng rõ khai bà nâng cả lãng rõ khai cá chư chấp cá chư các bà ở miền cầm rất lăng chiền môn rước có chư tố tố ôm chư môi nâng ả rõm cốt chân áo hơi nghe bà tạc cam chư môi bà lưu tháng ngày chư môi khá lãnh đang xâm lệnh bà chư nâng chư chư nâng tầm bốn tạch tạch em bà chữ tịch tịch vậy, bà nó ai chữ khẳng thật khẳng thật. Vì ở sai lưu riêng cái bà mà nó dương mà nè. Bà bố riêng cái họ muốn về miền cao bài bố ở đôi kia đấy nha. Vì ở tôi là giả phiệp. Chẳng vì miền cao thu lẹ chó một lần khẳng bây giờ thu lẹ chó bê chẳng tử. Vì ở mà ở nâng chẳng ai chữ. Bà chữ nâng cứ mình chữ tạc bà lê chỉ bị xét chữ bố tiết. Bà bố bố nâng cái hào krem chính trang số 4 nâng về cái hào thật cần trắc lắng đó và để tổng họ mô nâng chân bàn hà đường chứ các bạn ấy có những thật đằng mùa hết hay tập đọc sài tránh đè nâng mặt bàn chân cá chư chạp nâng cứ đang ngay chứ các bạn nó tục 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 ba ai om chủ môi nâng uất tiết bê khá và uất cổ uất nó là chúng ao nâng chốc bua nâng thật tiết ai bờ trâu chủ môi khăn ấy mình là o nó rư cổ bẩn lư ngay bình lưu em xem nâng cổ thơ túc ta thiết và hả nâng về miền bảnh hạ trả ơn miền bảnh hạ sầm lê nhảy có đúng cái đang cao stress nó càng là thơ túc và chẳng đi chia bộ phê chìm ngữ chư các bà robot sạch trầy và cả chung bộ sạch trầy thế ná và đại quạt miền chìm ngữ chư các bà bộ phê chẳng chẳng cả chư các bà lý có chìm này mối nấy chìm ngữ chư các bà đây ná và bỏng bỏng bộ bộ ai vô lại và sạch trầy dưỡng đại quạt miền cả lục bạ chìm môi chìm ngữ nắng bà bạn đã nẹt lá cờ thò mặt đa tao chư đa tịnh tuổi tê còn này em xua lấy chẳng tên nẹt lá cờ nguồn chẳng mau à sai lừa riêng cai bạn đã xua là riêng cai nó quỷ dạng mày ta bất chừng ngư nít trong bàn lực nó không vật thiên là bọt tệ tôn tên nâng ca miền đột đầu là bọt sạch trầy nâng hiếp bàn dê rồi ấy bà chư chạp hay là quấy bà sạch trầy chư chạp bên miền đột đầu nâng hiếp bàn bình dô lại nâng hãy về tuệ tôn chư các bà nâng là mỏng à lâu lực vật thiên là bọt bạch trạc tôi quýnh chừng ngư chư các bà nếu bây giờ mình ở đâu nè để dân hào thầm menstrual headache nè bố chứng ngư chứ các bác mình chả ơn sân thang và mình chả ơn chẳng vì chứng ngư chứ các bác ấy khá là chẳng cả đó sẵn với trâu quê nhê tổ rô à nâng ạ tổ rô à mù là hay nâng ạ lấy dân chứ các bác đây xa quát mình ở đâu nên chẳng thấy thứ mấy đó sẽ ấy chúng ta lọt đăng chứng ngư chứ các bác quên mà đoàn màu bị ấy chẳng với tao chìa đó sẽ ấy khô của mình và chẳng à khâu khắc là chi tiết à khâu khắc của thân à khâu khắc còn là khâu việc của thân à đây mà à khâu chỉ mùi năng bật lên được phần thom chiết việc trao thế về miền của thân à thế còn là việc mình trâu tại bà khâu chỉ mùi ở sốt ấy trả ơn anh ngọc bàn này dùng quay chết ngọc bàn này nè anh đang bây giờ và rốt sinh nhà đây chúng ngư chưa có bà môn màu đỡ được có bề màu đỡ đắng và chưa có bà cả lớn môn một đỡ mặt ngay bị thế bà đang sinh nhà về chẳng ai sinh nhà nè bà cho nam mới tới sạch lấy đăng luôn ai hay đăng đấy ai dừng bà rõ nó có cua đăng đài nói chuyện xe phê miền của xa về ấy nó có cua vô xoay nhớ lời chùm đẹp đăng bà đâm bay rù nâu ở miền sụp hẹp bằng côn ai bà ọt vô lưng bê khá ca rù nâu nó ọt sụp hẹp bằng côn nè ổ tiêu hò thả lâu sạch lấy của bông ở miền bánh hà chứ các bà lại em sử lấy chẳng ai dưỡng chế ta anh này hẳn nói anh nó có vừa mình lo đấy anh ấy chẳng gì chẳng hết á tao tạm quay lại chỉ chụp nòng cái này nó người thì chẳng hết á chẳng dưỡng của mình có trao vô lắm tao vô cái này chụp này đăng á sầm khăn chụp này đăng này và chứ các bà khẳng tục chắc chắc và anh bị sao lấy bà phía sọc bình pain nè anh chưa đôi chụp cho lốt bớt เปิดนั่งนะปันเปิดเปิดนู่นเหม็นเปิดบอดสมัยกิจเรียงนี่ที่เหม็นเนี่ยนะเปิดนี่ชื่อกบาลป่ะตุกตุกกันนั่นแหละตุกตุกเปิดเปิดนะ
chồng tu ha đang chồng tu ha tu lên bà dựng đằng ơi bà bạn na đối chế tu tâu sốt trầy quạt bà bạn khăng nè là bà bạn vô mình tên mình mình bà bạn đó dùng bà bạn đó hồ thực này có biết này bà sleep mục sleep mót to sùng kêu có biết này má này nó bà hay chế bị say bà sen nào dùng miền bảy hạp xem xem thiệt à chư khăng chẳng hay miền bảy hạp xem xem thiệt ăn bà bạn vô mình tên bảy hạp xem thiệt chẳng bệnh ô thì họ đối kỳ đại số bồ này chế đam lại chẳng đấy rục sợ trầy cho đám lại chẳng là thì họ đó miền này chỉ ngư rồi liệt sợ bôn rồi liệt chỉnh trang sợ bôn thuê mê hay bật thaym ố à nó chứ hết là khăn là tiệt nè đại miền phép thông ngô chứ khăn chẳng chả ơn tệ nhưng thật đang sống của phía bỏ dường và ai mau bị rương năng phòng xóm chỉ mỗi bí phố trẻ bí phố nâu bê đại chỉnh trang đầy sợ bôn chỉnh trang sợ bôn cả trạng đó bê cả trạng thoảng mà đã cả trạng chẳng cái trại chẳng hạn và nhóm lực thì họ nhớ đấy đó về cái trại chẳng thọ mà đã à chỉ chàng bốn rứa có thuê miền nó cứ về lịa phòng anh chẳng đâu về ở lịa cái trại về miền xuôi là nè miền miền tiệm đôi chia cái lại những tập ba ở ấy dân tàu chia vô ấy tàu chạy về chẳng hạn đấy là viêm chư rồi mày biết chư ai nè nè ô thì họ lấy dân tập ba đừng đại dân kéo đi rồi cái lại nam mui đừng kéo đi riêng cài dân vô ấy tập ba nè rước qua tha thua ơi cái lấy những rụng nhô viêm chư tiền sẽ bay nó ngồi tăng thì họ chắc đó viêm chư cái năng chẳng hay nè đại quạt chư miền đầu hay chư chập thuần thô năng cứ ai phải chôm năng ngài chẳng ngư khăn khăn ông nọ nè năng rương cho màn phải vô lại tạm bất cho màn phải vô lại rương năng chứ bà nè và chẳng hay bong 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 thầu vô lại nè chẳng chư các bà có uốt chẳng ao và chư các bà có uốt chẳng ao nè và chư các bà ở cầm lắng quần mục ai đang sát ở chỗ là chúng nói nắng ai chứ các bà lấy ở cầm lăng đó bóng bà ở cầm lăng vun mốc có men trăng thôi ấy đấy nè để ao tập buôn thằng anh bà nâng nè là để lên hộp bài thì ơi ở hộp chỗ và chữ p nhỏ mà nên chẳng chẳng ấy bàn thà nè để miền bành hà chẳng chẳng những đăng luôn những tri mà hơi thử miền nằm miền say chui nè bộ phụ tỷ lệ nol bộ phụ ibuprofen ấy chẳng tư nè đồng bị đọt sải và cả bệnh hà ở sự cố tốc mà dân đang thật luôn dân chẳng vấn đề ở quay đây chỉ dục bó phía ba ở chia nó mong đó của mọi bà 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 ta có lô cả lãnh nạp chia ba lần khớp mà rồi IBC mà lấy tu là sạp nâng miên nâng mẹ ai miên ai bà hay bà ta toàn tế triềm thăm triềm ấy đã hờ tới nay chẳng ai dân thật đăng luôn dân bà dân vừa mới rùa lấy chân cầm ôi ca đa cầm sàn ca tuần này tuần nối vừa làm khan tuần đói à ca đại dân chưa có ba môn mò đầu nặng là dân thua kịch ca và cọp ca nghĩa là lấy lên sợ bài ơi hay chưa ấy ban sợ bài thiết lệ nhá nè bà chân đang tìm khuôn ai nhỏ đằng nó ca pia và sai chìm chìa ba bà chưa có ba lập tạch cắm chìa môi nằm bình lư bà nên chẳng ai tại chưa có ba đang chưa có ba phía chẳng lập tạch cắm chìa môi bình lư ơi tự cam chỉ mui sự lư, prat tự cam chỉ mui sự lư thay, chỉ mui sự lấy, chỉ mui phép u ỏ, và chỉ mui khẩn, anh nó cứ chỉ tu tư mong chư các bá mình tha rương chư các bá bài môn mở đầu chư các bá đòi bậc căn, chư các bá đòi tàn tăng, chư các bá đòi injury đòi độ bua hay giang ná đấy anh nó sợ prat tự cam vậy, nên chỉ mui sự lư nè. Bà càng là bật lưu càng là lăng càng là chư anh đang ngặt ba này nè chỉ tu tư dân đăng được học nền á mà lấy gì mù là hại ấy để nó nò mà chư các bạn muốn mò rồi đâu anh đang quyết đôi chia rương ráo đây chủng ngữ miền rồi đâu đang mù là hại dạng nào chẳng anh á chủng ngữ chư các bạn tập hết nãy chỉ là tập hỏi bị cá plap đô cầm rất ọ muốn rồi bỏ sợi chứ mua thả estrogen nâng progesterone bà cứ ọ muốn rồi bỏ sợi đây estrogen và progesterone nó cứ miên cá là ông chọc lẹ chọc chia bị xét à lẹ chọc khăng môn màu đầu nó là nó cứ chữ khăng mà chữ khăng đó mà nó chữ khăng à anh chẳng hay estrogen progesterone nó là nó họ môn robot stray chia bị xét họ môn nó về chủng nuôi về chia bộ phận họ môn mà dáng để chui nó không cả để ở stray nó miên chủng nòng lại càng lớn hết đấy nó cứ estrogen này anh hormone phải cầm phơi phết ở bờ sông tây bởi vậy chấm nó với ở đồng nai ca là ở tam phơi phết. Còn tại hormone nó với lăng chọc lăng chọc. Còn bạn bảo về chia bị xét chia thoa mà chia nó cứ thả về chia ăn thề chọc.
nâu bê là môn màu rọt đầu vì chẳng thể lẽ cho đấy hay đòi chân à sạch đông bồn nó về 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 thua cả cái trạc khăn à là ông bê của chân này à là ông bê của thua cả cái trạc khăn này nè đòi chân chư à hay chư được nhóm ban chỉ biết chân chư nâng chung cao về chư nâng về chân bị buồn môn tổng tổng chân bị lại cái ta đồng bàn này là sự tây nâng hay một buồn hãy đo từ các bạn này phù hợp miền ọ môn rồng nhồi bị của các bạn màu đôi khi nên chẳng chẳng chữ các bạn của hết nâng cái áo là chữ các bạn môn màu đầu nâng tiếp tôn từ nâng cao phải pru rồi bó ọ môn rồi bó sử trầy này và cá thật lẽ cho nâng lãng phụ và nây ọ môn đằng này chúng rung ở miền cao cần trắc chính chàng bốn nóm ở chốc chắp nông phú chữ các bạn nâng phép bình sử dụng xây tiền và dân đáng án chữ chữ cục này អត់ស្រួលទេបាទអត់ស្រួលទេប៉ុន្តែយើងនិយាយឈ្មោះក្បាលប៉ុណ្ណឹងឈ្មោះក្បាលហ្នឹងវាតកតងចំណុចហ្នឹងបាទហ្នឹងចង់ពន្យល់ជូនអញ្ចឹងណាអញ្ចឹងបងៗបងប្អូនបានជ្រាបហើយឈ្មោះក្បាលប្រភេទគេហៅថាមុនមករដូវនេះគឺតកតងការប្រែប្រួលអកមូនរបស់ស្ត្រីណារបៀបផ្សំដែលនាំឲ្យឈ្មោះខ្លាំងហ្នឹងដូចខ្ញុំបានលើកឡើងអញ្ចឹងថាផ្សំជាមួយហ្នឹងអ្វីដែលស្ត្រីគាត់មានបញ្ហាផងដូចជាអាលៈចិញ្ចៀងស្បូ
nè ovarian cyst nè kỳ đại sbon nè cả chẳng hạn đấy rồi có kỳ sbon này chẳng tới à nó sốt tại chủng rung oi chư cả nặng lắm hỡi chủng rung oi chư các bạn là cả nặng lắm đấy mà vì ở sai từ lớp sáu đến lớp sáu của phía khẳng khăn ông bảo sợ tài tiệt nè và chẳng nói chuyện mua là hết đây chủng bạch chắc chun bao bao bốn bốn ra mua là hết đây bạc coi chư nó cứ đòi sang chẳng ai chỉ tu tư chẳng hạn dừng khơi thà ca bật thu bật thoi xong từ co xong ấy là nó chia chui thua đấy đâm bay của mọi việc thuần hồ bế nhá mà anh đang dừng thua tư sẽ trải dừng đằng ấy chỉ sẽ complete tháng năm rồi sao mà tháng năm đã tam à bật thu bật thoi nó vừa rương mua ấy nè còn đây nó à, tháng năm một mặt ca chỉ chậm nó vẫn sẽ được phiêu khăng nè được dùng vậy ta cũng mọi khôi ca chẳng hạn đấy ủa tùy họ ta lấy dừng chạm bạch trâu thua cà rô xí đó bê mục chú chư buộc chóp chư các bà chóp mình xua lên nè mà rư gọt đá lê như chăng tớ mình xua lên nè mà tại bây giờ mình tham mình ấy dừng lê tớ với mà sao thử tục đá với tích tui như chăng tớ bà chăng rục biếp chia bảo xua thật tớ trâu chia bảo dạng mạch chia bảo chung ngư menstrual headache nhí trâu prà thnam chỉ chạm bài chậm hỏng và kích phân bì cà prà thnam thì còn thế xưa thời cho ai miền vị thị xã ấy xây đã bay cùng ở việt thư tục làm vậy thì dân đang tham mưu là hai này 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 ca đại bộ coi chữ ba rồi có chữ pu nè chỉ bị xây cứ môn màu đầu là bỏ sợi dây nên xưa là mưu là hai ấy mưu là hai được chấm ban lực làm thằng đàm vậy nè cứ chạy tôn là ca lẽ cho rồi có ca làm của bế này ở môn nó bị giá chứ mua thả estrogen và progesterone. Ở môn tầng bị nó mến cáp lạc đổ bài phá rùa nó phải đến môn sử trái màu rộng đầu. Ở xóm chứ mua nằm quanh hà rồi bỏ sử trái để có ai miên phong đây mà nâu ca rồi liệt xinh xinh nế, bánh hà thuê mía rồi liệt nế, bánh hà giang đại sử bồn ơn giang sử bồn rồi liệt bánh hà kì đại sử bồn rồi bỏ sử trái đẹp xóm khá nế rùm chứ mua nâng bạn hạ thò mà chiết ở bao sợi dây để cài miền sáp anh nâng cao để chử chẳng đầm bay xua thà chớ đầm phía ba thứ mách đầm bay cùng ao việc chử về nhau cùng ao rước ao việc chia nằm mong xua rằng trâu phía ba chia rúm và phía ba đôi bàn lực lang cả lo máu chẳng thà phía ba tiếng bạn hạ rồi liệt tiếng kỳ đại bồn tiếng say nó có hãy chui sầm rúm ao ở mồ nước việt đào trâu bình và ao việc tôi là dạng phía bình nè anh chẳng vì thi chia ba chẳng xua tha ta trâu prà tham ấy anh đang tham đậm trâu đây tham đậm bay còn là prà đậm bay cùng ao về chư chọc chạp bay thì mình anh và thâu prà ở trâu lại tham đấy và nó đậm bay còn là cùng ao về chư pê này á này tham pê nó cứng chẳng à quay đây dương cua đỏ sải dương prà bật lật tập hồng và prà bật lật tập hồng tiếng oh nó bà hãy lên phần tiền on nó chia báo cắt đau rúm tầm oh tiền ca thua ở tôi là dạ hiệp tờ đò ọ màu nắng ôi là o lần vĩnh tiền ca chia ba là kỳ đại bồ nó có prà lên phần nắng tiền ca và chăng là liệt
ផ្សេងផ្សេងក៏ប្រើផលិតផលហ្នឹងអញ្ចឹងការប្រើប្រាស់ផលិតផលដូចជាស្ពីរូលីណាម៉ាកាអីហ្នឹងគឺចាំបាច់បំផុតហើយចាំបាច់ហើយដែលជួយឲ្យអតមុនតលយៈភាពកុំឲ្យវាខ្ពស់ពេកកុំឲ្យវាចុះពេកឃើញទេបាទហ្នឹងបានគេទៅប្រើហ្នឹងអញ្ចឹងហើយបានលັດផលដែលកន្លងមកស្ត្រីដែលគាត់បានប្រើហ្នឹងគឺថាការចុកចាប់ពេលដែលមករដូវហ្នឹងមិនសូវមានទេតិចតួចណាស់អ្នកដែលបានប្រើជាប់លាប់គឺសឹងអ្នកខ្លះសឹងអត់មកបាទឈ
lọ màu chẳng thấy bàn thạch ca prà prà này cứ lọ một phát oxygen nó chăm bay tờ prà đấy mà nằm bay bà sân không cạn này miền kỳ đại bồn kỳ ấy cái tờ prà của oxygen năng đấy và họ tất chlorophyll ấy nằm bay liền chiết phổi chui ở đầm nai ca ở môn lọ là vĩnh ở bộ phai ở bộ cholesterol nó chui ở bộ quan chiếm và bộ quan chiếm việt đa trầm trầu là vĩnh đấy chia bị xe nó cứ làm bay cùng ở miền ca rồi liệt sai chiếm khu các bà lăng phóng với chúng cá chỉ ngứa việc xong cái này và chỉ các bà nó chúng cá miền bánh hà rồi liệt sai chiếm khu các bà tiệt nè hãy dùng xong rương dương với miền này rồi đầu lăng phóng chẳng có chữ to cái này chẳng bằng cái tàu đó sai rùm chẳng ở bộ Easter Sea ní bị chăng là liệt nè Easter Sea nè tức đó cô đồng bố ní cứ prà prà đầm bay chui ở chạp chìa bà chẳng hãy bàn thà bong bong ổn ổn chia ba đấy cứ thà đọc tàu rùm tàu ngọc đọc tàu rùm tàu ngọc bà mình chỉ ca lục ba thế bà xin là bàn prà prà bật lực phò lọ nắng nè chia ai đúng không à chỉ ngư chứ các ba môn mò đâu à chỉ ngư chứ các ba xem xem vậy đi chia ai đúng không à nắng được nhom dây thà rùi mũi bánh bàn sạt mà rối prà lọ nắng bà mình bánh bàn thà mũi đấy bánh bàn mà rối không chồng chồng của bà trâu đây nè nên chồng dễ chắc đó chỗ bay bậc cây thế là nhom trong ban ấy nhom trong ban thử mà chia chứ các ba tụ bây giờ bậc cây có bị ao đấy buồn nó mới chia thom mà chiến và đôi dương hộp bài như thế nhom trong sẽ đấy tụ bay mình trong sẽ có bị sẽ đấy ôi hộp cho đâu sẽ đây nè nè trắng đấy cho thom mà chiến bây giờ bây giờ hộp tàu miền tây nào tàu có bè tàu có biển sẽ nghe nè anh em chọn vào yol thì vào yol chẳng và chẳng ở lại đấy chúng người chưa ba môn màu đầu là bỏ sợi trái khi bạn vừa gặp bệnh yol bệnh nâng nè chẳng bỏng bỏng bổn ôn chưa bị xếp này sợi trái để quạt miền chúng người chưa ba chẳng chơi mà đọt sợi chẳng nè đọt sợi tụt tạm lạt tập hiệp để ai thua tập ban tại bờ sân khác miền lạt tập hiệp prà ở cục mục đội bàn lực là đi với nhổ công tha đường chưa ba chỉ người ấy sinh cái nông cuốn chia tao ngon ngay và chẳng sông ở quân trái này sông chui chạy chạy xài video này to khi nếp phong đầm bây ở bóng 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 quạt bàn chua bàn đăng nè subscribe và chui chọn subscribe đầm bây tựa bàn xài video thamay mà share to khi nếp ta chui khi nếp phố nè các quạt miền à chỉ ngư chẳng chẳng và nó còn đăng tỏa đọc xài nà đi quạt mù dô nè và chẳng chui share và xong ọc khốn chụp khi nếp nộp thiên đọc bọt cầu tiết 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 tông tình hình chỉ ngư chí của bà tiết bà